Telegiornali in sardu tresi de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Crisi in su Movimentu Cincu Steddus. In Carbònia sighint is polèmicas polìticas a pustis de s'ai dimìtiu s'assessori comunali a is traballus pùbricus Riccardu Cireddu. Un'acontèssida incapitada sa die a pustis de s'ai atobiau su Cunsillu Comunali e candu su vice sìndigu Giuanni Luca Lai fiat presentendi un'òrdini de sa dì relativu a unu pranu privau po localidadi Campu Frassois, Sa majoria in Cunsillu at at abbandonau s'àula cumenti a mosta de arrennegu e iscunfiantza po sa giunta ghiada de su Movimentu Cincu Steddus matessi. De prus partis in sa posta pidint a sa sìndiga de si dimiti, in particulari Giuseppi Casti e Ugo Piano, malas is paràulas de su comunicau po s'imprenta ispartzinau ariseru de su coordinadori de su Tzìrculu de is Arreformadoris Sardus de Carbònia, Roberto Gibillini, Segundu chini, su chi est acontèssiu in s'ora 'e su Cunsillu Comunali lunis trinta de gennàrgiu est craru e no podit essi lassau perdi cumenti a faddina sena importu. Tramudu de resursas Stadu-Provìntzias. Dd'ant mòviu a cida chi lompit sa cunferèntzia unificada Istadu-Regioni asuba 'e su decretu po ispartzinai is arresursas a is provìntzias e a is tzitadis metropolitanas de sa chi nd'ant bogau sa Sardigna e sa Sitzìlia. Peristanti ariseru Est lòmpia sa sceda chi diat a podi arresorvi sa chistioni. Su presidenti de s'Anci natzionali Antonio Decaro at torrau a repiti chi no at a donai su bia libera a su decretu chi non ponint in mesu a is duas ìsulas. S'intentu est su de ndi bogai is disparidadis chi su guvernu est ponendi in atu contras a Sitzìlia e Sardegna. Confartesanau, est sempri agitòriu po s'artesanau de Sardigna, su duamillaesexi si serrat cun cincuxentucuarantunus impresas de mancu. Confartesanau Sardigna pedit agiudus po is realidadis minoris, funt trintasemillaetrecentucuarantases is impresas artesanas de Sardigna registradas in is albus de sa Càmara de Cummèrtziu a su trintunu de su mese Idas duamillaesexi, cincuxentucuarantunu impresas de mancu bolit nai s'unu virgola cincu po centu de mancu respetu a su duamillaecuindixi e semillaescentusetantadus in mancu respetu a s'annu bonu chi est istau su duamillaeotu. Custu su resurtu intre is milliesescentusetantacuatru assentus nous e is duamillaeduxentucuindixi serradas. VBA Olimpia Santu Antiogu. Crasi VBA Olimpia Santu Antiogu at a giogai in domu contras a Bocconi Sport Team Milano. S'atobiu est po is tres in su Palagiagu Crabas de Santu Antiogu. Intentu de is antioghesus est s'arrescatu pustis de ai pèrdiu in Concorezzo cida passada, innui Olimpia at pèrdiu po tres a unu. Santu Antiogu circat immoi sa de ses bìncidas sighias in domu, però si dda depit biri cun is de Bocconi in s'ùrtimu logu de cuatru cun undixi puntus, acanta acanta 'e torrai agoa. Is de Santu Antiogu funt firmus in su de cuatru logus de su gironi cun trinta puntus, a ses de su primu logu ùtili po nci apicai in artu a sa classifica, chi po immoi est ocupada de is tiaulus Rosa Brugherio.